Hey, what's up? Okay, today we're going to see some difficult words to pronounce in American English, such as microwave, furthermore, alternatively, interesting, and my name, Catherine. Ok, by the way, recuerden que se pueden inscribir en mi canal de YouTube, además de que me pueden mandar mensajes por si quieren clases de inglés, obviamente de manera online, ya sea a mi Instagram, a mi Facebook o por TikTok. Bye.